Batuk croup adalah salah satu jenis infeksi saluran pernafasan yang bisa menyerang anak-anak loh Bunsa, yang menyebabkan suara batuk si kecil seperti menggonggong. Pasti Bunsa gak mau kan anak Bunsa kena batuk croup? Nah, cara mencegah agar anak kecil tidak batuk croup adalah: pertama, biasakan si kecil rajin mencuci tangan. 2. Membatasi kontak fisik dengan orang lain. Lebih disarankan untuk terlebih dahulu mencuci tangan agar kesehatan si kecil lebih terjaga dari kuman. Ketiga, oleskan Vesa selalu ya Bunsa. Dapat membantu meredakan batuk pada si kecil Bunsa.